kadakatele ütlesin, on esimene asi, mis Sarnakile tulles vastu võtab sind. Ja siis see aasalillede lõhn ja kuivunud heinalõhne. Minu jaoks ta ongi see, et see seltskond ja see koht. Isegi kui on tundmatu seltskond, sa kasvad selle seltskonnaga nii ühte. Et see on juba selles seltskonnas. Ja teine asi on siiski see loodus. Siuke tunne tekkis, et ma ei tea, kas ma ikka julgen minna. Aga ma olin enne lugusid kuulnud, et Vesiroosil on kusagil üksikul aiu peal mingi maja, kus nad käivad sambleid uurimas. See oli suht ammu, kui ma seda kuulsin. Siis mõtlesin, ma tahaks ka näha seda maja, kus nad käivad sambleid uurimas. Või kui juba siia tulla, siis näeb, et siin on palju rohkem kui ainult sambled. Et see on paratiis lihtsalt. Et ma ei saa sulle öelda, mis asi see on, kui sa siin ise käinud pole. Aga tänu temale me ikkagi tegelikult, et see tulid siia. Praegu ma kuidagi ma tajun rohkem, et ma siin saare peal olen. Sest varem ma nagu tulin siia, ma olin, ma oli lõbus, mul oli hea olla, aga praegu on esimene kord, kui ma tõesti mõtlen, et mida see saar mu jaoks tähendab ja mis asi see nagu on, mis mind siin kinni hoiab ja kuidagi hoopis sügavam on kogu see tunne siin praegu. Näiteks mul on igal aastal oma kindlad rituaalid, mis ma teen. Ja kui ma need olen ära teinud, siis ma olen kindel, et ma toon siia tagasi. Ükskõik, mis juhtub. Ükskõik. Ma olen sellest sama kindel nagu selles, et päike tõuseb ja loojub. Minu vanaisa Arno siis käis siin hästi palju, kui ta oli noorem, juba väiksem just, sest et nad on saarnakidega kuidagi suguluses ja ta käis siin kogu aeg, nagu suve ajal oli hästi palju siin. Samamoodi ta vedas enda lapsigi siia tihti mängima. Ma nagu otseselt ei tea, mida ta siin tegi, aga ma arvan, et ikka elas siin ja suhtus hästi palju nende lastega ja käis koos ühes koolis siin. Miks see kõik nii on ja miks ma siin üldse olen, see on üldse imelik, et see kokku sattus kõik, et ma siia sain, aga... Mine too, seal on kanepiseemned, said sinna, oi, see on jah tõesti. See tema käis küsima, ta kuuldab, et ta oli paksu võiga, jah. Me ei näe sellist päikesetõusu, nagu me siin näeme. Et kui sa näed Saarnaki päikesetõusu, siis päike tõuseb merest. Ja siin on nii hea mõelda kõige peale. Sest ei tule mitte midagi sellist ümber.
või ümbritsevat maailma. Ma arvan, et siin olles on kõik need üleloomulikud asjad ka loomulikud kuidagi, et no siin olles see saar lihtsalt ta nagu poeb sulle sisse ja näitab sulle ennast. See on olemas, aga ma ei suudaks mitte kunagi seda kirja panna. Ma ei tahaks seda kunagi kirja panna. Sest sõnades ei ole enam see. See tunne, kui sa tuled siia, kui sa näed seda laidu. See kui jube on iga kord Hanikaitsile minna. Hanikaitsil ei ole midagi viga. See on ainus nagu hea külg on see, et sealt saad tagasi Saarnakile. Ma ei saa aru, kuidas need inimesed üldse kirjutavad need raamatuid minu Itaalia, minu Soome. Kuidagi lihtne oleks olla, kui ei oleks teadmist. Saarlaki on olemas üldse. Siin peab ikka mingi nõidus olema selles mõttes. See tõmbab tagasi. Ja ma olen seda tegelikult kuulnud ka inimeste käest, kes on ainult ühe korra käinud. Ja kellel on tegelikult võimalus ka järgmistel aastatel minna, aga nad ei lähe või ei tule. Aga ikkagi sonivad sellest Saarnakist. Missugustele inimestele? Ma arvan, et sellistele, kellele meeldib lihtsalt istuda ja siit on see kivi nagu on nagu hea koha peal, sest et siit näeb ilusti merele. Ta on siiski tipp, vaata. Me nimetame teda lõunatipuks ja tippuminek on alati vallutus. Aga on see võimalus, et sa saad seal üksi olla, kui sa tahad üksi olla. Ja kui sa tahad kedagi kaasa kutsuda, siis ta ei ole nii kaugel, et keegi nagu tulla ei viitsiks. Kui sa terve aeg oled teistega koos, minust on just vaja seda üksi olemise aega. Ja selleks ongi vaja neid oma kohti. Kuidas elavad need inimesed, kellel pole seda oma kohta, kus jälle endaks saada. Näiteks mul on üks kivi, mida ma tean, kus õhtul, kui päike loeb, ta jääb ilusti loojangu valgusesse. Ja kuna see kivi on soojem, siis sinna kogunevad kiilid. Ja mul on teinekord nagu, kui mul ei teki nagu mingit sellist erilist mõtet, et kus ma nüüd võiks minna, siis ma lähengi sinna kivi juurde ja passin ja vaatan, kes seal on. Seal on parematel hetkedel on seal mingisugune 6-7 kiili korraga. Mis kui ma lõpetasin 12. tulin siia, ma ei teadnud, mida edasi teha. Läksin istusin oma kivi peal. Istusin mitu tundi. Mõtlesin välja. Kui nägin, et me hakkasime ära minema, siin oli siuke imelik mägi, see mägi oli veel suurem, kui ta praegu on. Kotid olid juba kõik mäe peal, järsku nagu nägime, et kuskil oli siuke põld, nagu heina, suur heinapõld. Ja läksime sinna sisse, siis ma avastasin seal mingi maja. Läksin majja sisse. Ja siis nagu käisin ringi, täiesti inimtühi, mõtlesin, et siin ei saa inimesi olla. Ja siis nagu oli siuke diivan, kus oli kate peal. Ja siis ma nagu nägin seal inimestel nagu näokujusi niimoodi seal all. Siis tõmbasin selle pealt ära ja järsku mingi naine, üleni roheline, tõusis püsti. Ja siis nägin nagu, kuidas aknast tuleb inimesi juurde ja siis ta vist mees ja lapsed tulid ka majja. Ja siis ma püüdsin sealt ära põgeneda. Ja kui ma ära tulin,
siis ma nagu tükk aega otsisin, kuidas ma sealt heinast kõigepealt üldse välja saan. Ja kui ma nagu jõudsin välja sealt, siis ma nägin mäe peal ainult enda kotti ja kuulsin, kuidas laev ära sõitis juba. Siis ma jäin üksi siia. Mul on nii palju saarnagi tunnese nüüd. See on hullumeelne. Ma ei tea, millest see tuleb. Ma olen seda ajahetkena ka ära tabanud. Mingi aeg oli kogu aeg, et ma paksin asju, et saarnakile minna. Ma jäin alati bussile hiljaks ja mul olid kummikud maha. Ja siis ma ärkasin üles vahepeal ja läksin uuesti magama ja siis ma sõitsin Raplast edasi saarnaki poole. Aga ma ei ole kunagi näinud, et saarnaki oleks sama. See on alati midagi täiesti teistmoodi. Aga see tunne on sama. Ja see tekitab ka seda tunnet, et see on paralleeluniversum. Et kui ma saan unes nagu siia tulla. On täiesti võimalik, sest et nagu praegu Siiri need just ütlesid ka, et nad nägid mingid imelikku unenägusid sinust. Ma ei tea, et võib-olla nagu keegi püüab siis unenägude kaudu kuidagi võib-olla nagu seletada, mis siin enne olnud on või midagi. Kui hommik käes ja laotab oma valge üle katusteed, üle orguteed, olen mina asunud ammu juba teele, lähemale lahtisele veele, lähemale lahtisele veele. Pannud valmis ülikonna, viksin saapad. Vaatan vaikusse pakkinda ja lehed. Kas teelised, kas panite mul kaasa? Mis mul vaja on? Mis seal vaja on? Mis mul vaja on? Mis seal vaja? Ma ei mäletagi, mis aastat oli. Kui me värvisime lõnga. Ja siis viimase päikesetõusu ajal võtsime need lõngatükid ja sidusime oma soovidega Pärnamäe ränga külge. Pärnade külge seal Pärnamäe rängal. Ja nüüd iga kord, kui mul on raske ja vastik olla, siis ma mõtlen sellele oma lõngatükile. Ja mõtlen, et iga kord, kui tuul puudutab seda lõngatükki, siis see kordab minu soovi. Ja hakkab kohe kergem. Mõni hõberaha värava päelanniks. Saunaviht ja seep, kaasa tehtud kindad. Hundi jalavett piserdamaks haavu. Pisut tubakat maisest ilmast. Maisest ilmast. Kas te saatsite mind laua?